الحمد لله وقفا والصلاة والسلام على رسول المجتبى سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد المصطفى وعلى اله واصحابه وذريته وكل من اتبع الهدى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده وأحييكم بتحية الإسلامية تحية طيبات مباركة Tahiyyati min anillahi tahiyyati ahli jannah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Puji syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Tersimpan karunianya pada Pagi yang indah ini Allah menghimpun kita di Dalam lapis-lapis keberkahan Berkah di dalam Tempatnya di rumah Allah subhanahu wa ta'ala Mudah-mudahan setiap langkah yang kita tempuh menuju ke tempat ini tiap tapaknya mengukurkan dosa-dosa kita. Meninggikan derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan menjadi pemudah jalan kita semua menuju ke surga. Dan duduk kita semua di tempat ini mudah-mudahan termasuk taman di antara taman-taman surga. Tempat Allah mencurah-curahkan rahmatnya, menaungkan sayap-sayap malaikatnya, menurunkan sakinah ke dalam hati kita dan menyebut-nyebut nama kita semua dengan bangga pada makhluk-makhluk mulia yang ada di sisinya. Berkah juga di dalam waktunya, di dalam waktu yang Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan sunnah kubliyah kita sebelum subuh sebagai lebih berharga daripada dunia seisinya. Menjadikan jamaah salat kita di dalam Subuh tadi seperti kiamulail Semalam penuh Menjadikan Innal quran al-fajri Kana mashhuda Bacaan di waktu fajar itu Dipersaksikan secara khusus Oleh para malaikat Allah subhanahu wa ta'ala Bapak ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Allah Azza wa Jalla Menjadikan Masjid ini sebagai satu penanda kebaikan dan juga pendidik bagi kekuatan kita. Allah mengatakan, A'udhu Billahi Minash Shaitan Ar-Rajim Innama ya'muru masajid Allah Man amana billahi wal yawmil akhir Wa aqamas salata wa atas zakah walam yakhsha illallah Sesungguhnya yang memakmurkan masjid-masjid Allah itu hanya saja orang yang beriman kepada Allah. Di sini Allah Subhanahu wa taala memberikan sebuah hubungan timbal balik yang kokoh bahwasanya tidak layak masjid-masjid Allah dimakmurkan kecuali oleh orang-orang yang beriman kepada Allah dan hari akhir dan mereka menegakkan salat, membayar zakat dan tidaklah mereka takut kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa asa minal muhtadin dan yang demikian itu kata Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan termasuk orang-orang yang mendapatkan petunjuk Allah. Di makna yang sebaliknya jika kita ingin menjadi orang-orang yang beriman kepada Allah ingin menjadi orang-orang yang beriman kepada hari akhir ingin menjadi orang-orang yang bisa menegakkan nilai-nilai salat yang bisa menunaikan penyucian diri kita lewat zakat dan harta kita juga agar kita menjadi orang-orang yang berilmu yang dengan itu tidak takut kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala dan menjadi orang-orang yang mendapatkan petunjuk Allah Subhanahu wa taala maka yang perlu kita lakukan adalah memakmurkan masjid-masjid Allah. Satu-satunya cita-cita yang oleh seorang ibu ditanamkan kepada putranya yang masih di dalam kandungan yang disebut oleh Al-Quran Al karim adalah cita-cita untuk menjadi pemakmur masjid. Itqalati mra'atu imrana rabbi inni nazartu laka fi batni muharrara. Ingatlah ketika istrinya Imran berkata, berdoa, bermunajat kepada Allah. Ya Rabbi sesungguhnya aku menandarkan bayi yang ada di dalam kandunganku ini. Kelak menjadi seorang muharrar, yang taat beribadah kepadamu di dalam Masjidil Aqsa dan menjadi orang yang melayani orang-orang yang beribadah di Masjidil Aqsa. Jadi di sini menunjukkan kemuliaan kita semua ketika bertaut dengan masjid, bertaut dengan rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Ketika Allah mengatakan nama ya'muru masajidallah, hanya saja yang memakmurkan masjid-masjid Allah itu man billah orang yang beriman kepada Allah maka keyakinan kita kepada Allah selalu dimulai dengan prasangka-prasangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian bagaimana kita meletakkan harapan-harapan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita kemudian menyandarkan diri kita sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala? Bagaimana kita menyerahkan urusan-urusan kita kepada Allah Subhanahu wa taala? Wa ufawwidu amri ila Allah. Kuserahkan segala urusanku kepada Allah Subhanahu wa taala dan mengadukan seluruh kesusahan, kesedihan, juga kegembiraan kita semuanya kepada Allah. Inna ma'asku bathi wa illallah. Hanya saja aku mengadukan segala kesusahan dan kesedihanku kepada Allah Subhanahu SWT. Inilah tandanya seorang yang beriman kepada Allah Subhanahu SWT. Wal yawmil akhir dan yang beriman kepada hari akhir itu Cirinya adalah orang-orang yang bersemangat untuk beramal soleh. Karena hari akhir adalah Yawmuddin, hari pembalasan seluruh amal. Yawmul Jaza, hari di mana kita mendapatkan ganjaran atas apa-apa yang kita lakukan dalam kehidupan di dunia. Maka orang yang beriman kepada Allah itu Yarjullah, berharap bertemu Allah. Dan orang yang beramal soleh itu Yerjul ya Yaum al Akhir berharap untuk bertemu dengan hari akhir. Kalau orang beramal salih maka dia berharap berjumpa dengan hari akhir karena itu tempat di mana dia mendapati amal-amal salihnya tidak sia-sia bahkan dibalas lebih baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun orang-orang yang beramal Gairi salih yang bukan amal yang salih, amal yang kerusakan, amal yang tidak taat kepada Allah durhaka kepadanya maka tidak berharap untuk bertemu hari akhir karena di hari akhir itu pula ada pembalasan atas segala amal keburukan yang telah dia lakukan wa qama dan yang memakmurkan masjid Allah itulah yang kelak akan menjadi orang-orang yang tegak salatnya Imam Hasan Al-Basri pernah bertanya kepada sahabat-sahabatnya hal antum musallun. Apakah kalian orang-orang yang salat? Maka teman-temannya tersinggung. Kita ini salat bersama di masjid yang sama, di saf terawal dan juga selalu sama, tidak pernah ketinggalan takbiratul ihramnya imam. Tetapi kenapa ditanya hal antum musallun? Apakah kalian orang-orang yang salat? Maka Imam Hasan basri mengatakan, apakah kalian Orang yang sudah terbebas dari sifat halu Yang berkeluh kesah lagi kikir Apakah kalian orang-orang yang solatnya sudah dawam Sambung sinambung Dari satu solat ke solat yang lain Tidak terjeda Karena menjaga kehusuan Dari salam sampai takbir Dari takbir sampai salam Dari salam sampai takbir Apakah kalian orang-orang yang tahu bahawa Di dalam harta kalian Ada haknya orang yang memerlukan baik meminta maupun tidak tanpa perlu diberitahu. Apakah kalian orang yang selalu membenarkan ada hari pembalasan? Apakah kalian orang yang selalu takut kepada siksanya Allah yang siksa Allah itu tidak pernah memberi rasa aman ke dalam hati? Apakah kalian orang yang selalu menjaga kehormatan kemaluan kalian? Apakah kalian orang yang selalu Menjaga janji dan amanah kalian Apakah kalian orang yang selalu Menegakkan persaksian kalian Apakah kalian orang yang selalu Menjaga Salat-salat Segala rukunnya Segala syarat-syaratnya Segala fardu-fardunya Dan sunnah-sunnahnya Apakah kalian adalah orang-orang yang kelak akan memasuki syurga Allah dan dimuliakan di dalamnya. Jadi ini tentu saja yang disebutkan beliau adalah apa yang terdapat di dalam surat Al-Ma'arij ketika Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan Innal insana khuliqah lu'a Sesungguhnya manusia diciptakan dalam keadaan berkeluh kesal lagi kikir. Semua manusia terkena sifat itu. Ida masahu syarul jazu'a wa ida masahu khairu manu'a kalau mendapatkan nikmat mereka menjadi kikir kalau mendapatkan keburukan mereka menjadi orang yang banyak keluh kesahnya ke sana kemari illal musallin kecuali orang yang salat orang yang salat terbebas dari dua sifat itu ketika berkeluh kesah, Hanya berkeluh kesah kepada Allah ketika mendapat nikmat dia yakin nikmat yang dianugerahkan Allah kepadanya tidak akan berkurang dengan berbagi maka dia menjadi orang yang Dawa masyolatnya, menunggu solat sesudah solat. Kalau solat subuhnya khusyuk antara subuh sampai duhur dia terjaga dari keji dan mungkar. Kalau solat duhurnya khusyuk dari duhur sampai asar dia terjaga dari keji dan mungkar. Begitu seterusnya. Walladina yusat yaku na biomidin dan dia orang yang selalu membenarkan hari pembalasan. Walladina hum bin adabi rubbih mushfiquun dan dia orang yang sangat takut kepada azabnya Allah subhanahu wa ta'ala inna azabah rabbih mughairu ma'mun sebenarnya azabnya Allah subhanahu wa ta'ala tidak pernah memberi rasa aman dan sebelumnya itu tadi setelah salatnya dia waladzina fi amwalim haqqum ma'lum bisaili wal mahrum orang-orang yang tahu bahwa di dalam hartanya ada haknya orang lain tanpa perlu diberitahu dia keluarkan untuk sa'il untuk orang-orang yang meminta Contoh mahrum orang yang tidak meminta tetapi memerlukan. Walladzina hum li furujim hafizun illa ala azwajim au mabalakat aimanuhum fa innahu ghairu malumin fa man ibtagha wara'a dhalika fa ulaika hum al'adun. Orang-orang yang menjaga kehormatan dirinya, kesuciannya, kecuali kepada istri-istri yang Allah Subhanahu Wa Taala telah anugerahkan mereka sebagai pasangan halalnya. Walladina hum li amanati muahdi mura'un dan orang-orang yang menjaga amanah dan juga janji-janjinya. Walladina hum bi syahadatihim qa'imun dan orang-orang yang bisa menegakkan persaksiannya, tidak bengkok lurus tegak. Walladina 'ala salatihim yuhafidun menjaga salatnya mereka itu ulaika fi jannatin mukramun dan mereka menjadi orang-orang yang di dalam Syurga Allah kelak mereka dimuliakan itulah orang-orang yang menegakkan salat dan mereka mendapatkannya dengan memakmurkan masjid dengan salat berjamaah. Wata zakat dan sudah disebut tadi yang membersihkan menyucikan dirinya ketika memberikan sesuatu kepada orang lain, dia tidak merasa berjasa, dia tidak merasa lebih baik daripada yang diberi. Dia sekedar untuk mensucikan dirinya dari hal yang kotor yang ada pada dirinya yang dititipkan oleh Allah. Dan itu adalah haknya orang lain yang dia berikan kepada mereka. Wala biyahsya Allah, innama yahsya Allah min ibadihi ulama dan mereka berilmu karenanya itu mereka tidak takut kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena yang takut sebenarnya takut kepada Allah hanyalah para ulama, orang-orang yang terus berilmu dan mendalami ilmu. Karena di masjid itu menjadi pusat bagi berkegiatan Bertaklim. mendapatkan ilmu wa asha yakuna bil muhtadin dan itulah orang-orang yang mendapatkan bimbingan Allah Subhanahu wa taala tempat kita mendapatkan bimbingan Allah Subhanahu wa taala adalah di masjid tempat kita mendapatkan hidayah taufik untuk selalu setiap langkah kita itu diberikan bimbingan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah mengamalkan yang fardu di masjid sambil mengendapkannya dengan yang sunnah-sunnah karena yang beramal dengan yang fardu dan yang sunnah maka Allah mencintainya. Kalau Allah sudah mencintainya maka kata Allah, aku menjadi mata yang dia gunakan untuk melihat, menjadi telinga yang dia gunakan untuk mendengar, menjadi lisan yang dia gunakan untuk bicara, menjadi tangan yang dia gunakan untuk bertindak, menjadi kaki yang dia gunakan untuk melangkah. Mudah-mudahan kita semua termasuk orang-orang yang mendapatkan petunjuk dengan memakmurkan masjid-masjid Allah insyaallah. Demikian <tuh> yang dapat kita sampaikan pagi hari ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.